Llegó una clienta a mi taller y me dice que si puedo resolverle el problema con este microondas lo más rápido posible porque necesita trabajar, ya que ella trabaja con comida rápida y necesita este aparato para trabajar. Entonces yo una vez le dije, claro que sí, tráigalo por acá, vamos a hacerle una serie de pruebas y le vamos a estar diciendo cuál es el daño. Bueno, lo primero que hicimos fue ponerle agua para confirmar lo que ella nos estaba diciendo, porque ella nos dice de que a veces le calentaba y a veces no. Entonces vamos a probar y ya acá le pusimos 50 segundos. Vamos a sacarlo y nada, no está calentando. Entonces esto posiblemente tiene dos fallas que son muy comunes. La primera falla que podría ser sería el transformador, ya que se daña bastante en este tipo de aparato. Y la segunda falla podría ser también el magnetrón. Entonces vamos a estar revisando por acá. Mi gente, siempre que vayas a destapar un aparato de estos, recuerda descargar el capacitor, ya que queda cargado, entonces es bastante peligroso. Vamos a desconectar estos enchufes que tienes por acá para sacar el magnetrón, que es el que vamos a estar probando primero, ya que como te dije es una de las fallas que más presentan estos aparatos. Esto solamente lleva dos tornillos, uno de cada lado. Lo desconectamos y vamos a sacarlo para hacerle una serie de pruebas para determinar si está bueno o está dañado. Estos magnetrones, cuando se dañan, a veces ellos se ponen en corto, y la prueba que le hacemos es en continuidad. Uno de esos pines lo vamos a estar probando con la carcasa, perdón. Si nos da continuidad quiere decir que está dañado, y acá vemos que nos está dando continuidad, aunque nos dice que este magnetrón ya tiene una falla. Entonces vamos a comparar nuestras pruebas con otro que tenemos acá, que ya tenemos determinado que está bueno. Bueno, mira, este nos da continuidad con la carcasa, y entre sí los dos pines sí tiene que haber continuidad, que sería lo normal. Entonces pues acá ya tenemos la falla encontrada, mi gente. Vamos a estarle colocando un magnetrón y lo vamos a estar acomodando como estaba, ya que tiene que ir bien apretado. Estos tornillos hay que darle buen torque, ya que esto cuando está calentando él no puede haber fuga de calor hacia atrás. Entonces es bueno apretar bastante esos tornillos. Lo colocamos como estaba y acá ya llegó la hora de probar, mi gente. Vamos a hacerle la prueba final, vamos a ver cómo está. Entonces le pusimos 2 minutos para ver qué tal lo calentaba. Acá ya estaba llegando la hora de sacar el recipiente con agua que metimos y vamos a ver qué tal nos salió esta agua. Y mira, mi gente, acá lo salió el agua botando humito. Está calentando bastante bien, quedó perfecto. El problema era esta pieza. Es que esto es una falla muy común en estos microondas, ya que este es el que se encarga de enviar la onda electromagnética para que caliente la comida, y es el que más trabaja en los microondas, aparte del transformador, claro. Acá llegó la hora de entregárselo a la clienta y la clienta quedó muy agradecida, nos dio nuestro pago, 40.000 pesitos colombianos. Bueno, mi gente, esto es todo por hoy. Chao, chao. Comparte, dale like al video.